Bonasira, iu sugnu Jnaina, haiu 22 anni, sugnu tunisina e sturìu italianu e sicilianu a l'Università di la Manouba. Sciglivu lu sicilianu picchì sugnu curiusa di canùscirlu. Beni, Jnaina. Ora chi poesia nni voi lèggiri? Allora, ora vi leggiu rui poesie scritti dâ poetissa Rita Elia. Prego, Jnaina, allora. Quali poesia? Comu si chiama? Allora, si chiama Spina a lu sciancu. S'ammuccia all'ùmmira, è muta, orba e surda, ma havi occhi granfi e ntisa, e lippusa, scìggica, si va gnuniannu, campa ô scuru. La mafia nun c'è, ma è mammana, ca nun si sazìa mai di fari scravari figghi. Ràdica sarvaggia, spina a lu sciancu, ca ancora mpustima li carni di sta terra. Grazie, Jnaina.